we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda Ngai ni arejera ingiugeragia mundu ingeire na ruo na maithori tondore mombi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigerera nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda we muthaturi mutumia wa manua atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda niudurite ugathondeka Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga ihonokero riake tondu wamugereirie hari Sauro ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Unifanye kuwa kama Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo, Bwana Mungu, nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kama upendavyo, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, ambia Bwana Yesu akufinyange siku ya leo, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Bwana Mungu, twakuomba sasa, utufanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Utufanye kama vile upendavyo, Bwana Mungu, twakuomba sasa,
Ambia Bwana akubadilishe, ibadilishe Bwana, tuondoe kiburi ndani yetu, tuondoe majivuno Bwana, tuondoe kujiona Bwana, tupe unyenyekevu Bwana, tupe Bwana kunyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Tufanye kama mapenzi yako ilivyo Bwana, vile ambavyo navyo tutamani tukue Bwana. Siku ya leo tunaomba ukaweza kutufanya jinsi utakavyo Bwana, Mungu wa rehema, kama vile ulivyopeleka Yeremia Bwana kwa mfinyanzi, ukamfinya Bwana kumtengeneza jinsi utakavyo. Tunaomba Bwana tutende jinsi utakavyo Bwana, finyange Bwana, tufanye kama upendavyo. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana Mwokozi wetu. Haleluya. Mti wote ambao hujapandwa na Mungu kwa hakika utang'olewa. Moa mti wowote ambao Bwana hujapanda. Tubakishie Jehova kile ambacho ni cha maana katika maisha yetu. Tusaidie Bwana kuwa na ufunuo ya yale mambo ambayo ni ya maana katika maisha yetu. Tunajiachilia mikononi mwako siku ya leo. Tutawale wewe Bwana Mungu wa rehema, tutawale Bwana. Bila wewe Bwana sisi ni kitu bure, hatuwezi bila nguvu zako Bwana. Tupe unyenyekevu Mungu wa rehema, tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Afadhali kuanguka mikononi mwa Bwana kwa sababu yana rehema. Asante Bwana. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe.
ni Bwana, wewe ni wewe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ni Bwana, wewe ndiye Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunajiachilia mikononi mwako siku ya leo. Tunakupa sadaka ya kukuabudu Bwana. Wewe ndiye Alfa na Omega, maisha yetu tunakuachia wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu Bwana, waweza mambo yote Bwana. Ni jambo gani usiloliweza? Waweza yote Bwana, Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni jambo gani lililoligumu mbele yako Bwana? Mungu mwenye nguvu na uwezo, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, waweza yote, hakuna
tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Mikono yetu tunainua tukikuabudu Bwana, tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Utirega yogi Yohana tae Mwathani, turetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra atĩ wĩ mwega Mwathani. Tũtirĩ tuona Ngai ũngĩ tawe Mwathani, nĩkũ Mwathani tũngĩkĩona Ngai ũngĩ tawe. Wee ũiyũirwo nĩ tha, wee Mwathani ũtũũraga tene na tene, nĩwe tũkwenda mĩtũũrĩre-inĩ itũ Jehova. Ambacho kinaweza kufanana na wewe Bwana? Kufananisha na nini Bwana? Hauwezi kufananishwa na chochote Bwana. Wewe haufananishwi na chochote. Compare with you is yourself, my Father. That is why the Bible calls you the great I am, because there is nothing, oh God, utire kindu kingi kuhanana na Mwathani, utire kindu kihanaine nawe Jehova, utire kindu Mwathani kingiona muhano waku Mwathani. Wewe munene iguru wa nene yothe Jehova, tunajiachilia mikononi mwako Mungu uliye juu sana.
tukwĩhoka magũrũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ũyũ tũhete nĩgetha tũgũthathaiye Mwathani. Twĩtiganĩrie moko-inĩ maku Jehova. Tũgĩthiĩ gũkuoera moko maitũ Mwathani tũgũthathaiye. Twakuhoya Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya guoko gwaku Mwathani gũtikehere igũrũ ritũ Jehova. Do not cast us away from your presence, O God. As we worship you, O my Father, let the world come and see how the mercy that we receive from you can set them free. Otolea Mwathani tuohorete kuma kwa ihugo nyingĩ Jehova. Twakuhoya Mwathani. Thĩ yothe Mwathani tũgĩkwambararia. Yonage guoko gwaku Mwathani. Ũthamaki waku nĩ ũke Mwathani. Ũgĩe handũ ngoro-inĩ citũ Jehova. Come and dine with us in this service, O God. Come and dine with us, O God. Let your presence move in our midst. In the mighty name of the Lord. Arĩa maraturĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya hinya waku ũmakinyĩre othe marĩ Jehova. Arĩa ngoro ciao igurarĩte Mwathani. Wee nĩwe mũhonani ũrĩa wĩ wa ma. The Spirit of the Sovereign Lord is upon us, because He has anointed us to preach the good news to the poor, to heal the brokenhearted, and to declare the year of the Lord's favor. We declare your ear this day, O God. Through our worship, O my Father, we declare the year of the Lord's favor. We declare the greatness of God. In the mighty name of Jesus Christ, we worship you, O God. We worship you, O God. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twĩtiganĩria moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya Jehova. Reke itu rĩaku rĩũke rĩikare igũrũ ritũ. Reke tũgĩkwambararia Mwathani. Reke igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Let this sacrifice be a fragrance before you, O Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh Lord, give us oneness, give us unity, O God, that we may worship you in one voice, that we may worship you in one spirit, that we may worship you in the truth, in the mighty name of the Lord. Holy Spirit of God, take full eminence, take full control. Ngai, Jesus. Thamaka gatagati gaitũ. Thamaka gatagati-inĩ gaitũ. Tũgĩkwambararia Mwathani. Meciria maitũ, Mwathani tũmaiga harĩwe. Ngoro citũ Mwathani tũcierekeria kũrĩ we Jehova. Tũtige atuĩke arĩa Mwathani ugaga atĩ magũthathaiyagia tũhũ. Arĩa magũthathaiyagia na tũromo twao Mwathani. No ngoro ciao cikũraya mũno nawe. Twahoya Mwathani ngoro citũ citikae gũkorwo cikũraya nawe. Tũteithie Mwathani. Tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe Jehova. Oh Lord, we just need your presence to walk with us. Fill us, oh God. Fill us with the power of the Holy Spirit this morning. As we worship you, O God, let your presence dwell among us. As we worship you, O God, tũgĩgũthathaiya thĩinĩ wa Ndia-Ini cia gũgũthathaiya Mwathani. Arĩa arwaru nĩ mekuhona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa mena mathĩna maingĩ Mwathani ũkũmehereria, arĩa maragera werũ-inĩ mũingĩ. Twahoya Mwathani thayũ waku ũkorwo wĩ hamwe nao, na gĩkeno gĩaku Mwathani gĩtuĩke hinya wao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Move in their midst, oh my God. Wipe their tears this morning, oh God. Wipe their tears, oh Lord. Because tugaga atĩ we nĩwe baba wa arĩa matarĩ na ithe Mwathani. We nĩwe nyina wa arĩa matarĩ na manyina. We nĩwe mũciari witũ Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩtũre rĩtũgĩrĩte. We worship you, dear Lord. We give you all the glory, Lord. We worship you, Jesus. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
worthy, oh my Lord. You are wonderful and you are worthy of all the praises. Oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful, Lord. You are worthy, oh Lord. You are worthy. We worship you, Jesus. We give you all the glory, Lord. Oh, you are wonderful, Lord. You are worthy of all the praises, oh God. You are worthy of all the adoration, my Father. You are worthy to be lifted high, my God. Oh, you are wonderful. Oh, you are worthy, oh Lord. You are worthy of all the glory, my Lord. You are worthy, oh Lord. You are wonderful, Lord. Worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. Oh Lord, you are worthy of all the praises, oh God. You are worthy of all the adoration this morning. You are wonderful. Oh Lord, you are wonderful, Lord. You are worthy, Lord. You are wonderful. Oh, you are wonderful, Lord. You are worthy, oh Lord. You are worthy of all the praise and all the honor and adoration, oh God. You are wonderful, Lord. You are worthy of all the praises. You are wonderful and worthy of the glory. Oh, you are wonderful. Hallelujah. Oh Lord, you are wonderful, Lord. Oh Lord, you are wonderful. You are wonderful, Lord. Oh Lord, you are wonderful. You are wonderful, Lord. You are wonderful. You are You are worthy of all the glory, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. You are wonderful, my Father. You are excellent, my Lord. My Lord, you are wonderful, Lord. You are
wastahili sifa na utukufu. Wewe ni mwema, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mwema, wastahili sifa. Umetukuka juu ya miungu yote. Haleluya. Heshima na utukufu ni kwako. Heshima na utukufu na sifa zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na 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 utukufu na sifa ni zako Bwana.
zako Bwana. We take nothing from your glory, oh my Father. Tunachunga tuchukui chochote kutoka kwa utukufu wako Bwana siku ya leo. Bwana, pokea zote utukufu na heshima. Zote ni zako Mungu wa rehema. We cannot share with your glory, oh my Father. We cannot share in your glory, my Lord. The Bible says that you are a jealous God. You do not share your glory with no one, oh God. We live all unto you, oh my Father. We worship you and we magnify your name, Lord. We worship you. We give you glory, Lord. Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana kwa wema wako, kwa fadhili zako za milele, kwa uwepo wako Bwana. Tunakushukuru na tunakuabudu Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu wa rehema, na heshima Jehova. Zote Jehova tunaleta kwako. Hatuchukui chochote Bwana, nasema zikurudie wewe Mungu usiyemshie milele. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunasema amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you. Thank you. Muthikiriria witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova arokorwo hamwe nawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa session ya mbere, na tũgĩthiĩ bureki. I know that the Lord is going to work with us. So tũrikerie dakika cigana ũna, afu nĩ tũgũcoka tũcokererie. God bless you so much. TV Mũrata wa Ngai. Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Ingwe
Saitani roho kakei gorera gekena na geriria roho tuthie nake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge Muraika wakwa aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge ikigire tokinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni moimerire matingetigana aria baba muria oro na cia ngenge mwiriga woragia birimi ukeyo matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai onoguo akirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwa
gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitaho ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Holding nothing, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender.
muhonokia wakwa ari moyo netoe muhonokia wakwa ari moyo
ale moyo, ale moyo. Ona mathina mangĩingĩha maingĩhe atĩa, niĩ nĩ njũĩ mũhonokia wakwa rĩo. Ona maũndũ mothe mangĩthũka, ona ingĩũkĩrĩrwo nĩ thũ, ona hĩndĩ ndĩ werũ-inĩ, nĩ njũĩ atĩ mũhonokia wakwa arĩ muoyo. Nĩ njũĩ mũhonokia wakwa ndakanĩria. Nĩ njũĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ arĩ na muoyo tene na tene, ũcio ũtacenjagia. Ona mwĩrĩ wakwa wathira, ona hingo-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ngamuona na maitho makwa. Mwĩrĩ ũyũ warĩkia gũthira, niĩ nĩ njũĩ ngoro-inĩ yakwa atĩ nĩ ngamuona mũthenya ũmwe. I will see him one day. I know that my Redeemer lives, and at the end he will stand upon the earth after my skin has been destroyed. Yet my flesh shall shut. I will see him for my own, with my own eyes, after my skin has been destroyed. How my soul yearns within me. Ale moyo, ale moyo, truly convinced. Nĩnjiguithĩkĩte thĩinĩ wakwa nĩ ngakuona mũhonokia wakwa. Nĩ ngakuona mũthenya ũmwe. Njĩga Mwathani nĩaga hinya nginya mũthenya ũcio ũgakinya, ũrĩa ngakwĩyonera na maitho makwa. Ale moyo, ale moyo, ale moyo. Niĩ nĩ njũĩ mũhonokia wakwa. Ale moyo, ale moyo, ale moyo, ale moyo. Niĩ nĩ njũĩ ale moyo, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa,
nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa, nimeangaziwa, oh, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Haleluya, nimeangaziwa, nimeangaziwa, oh, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa leo, nimeangaziwa na jua neema. Oh, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, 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 nimeangaziwa. Jua la neema limeniangazia siku ya leo, la neema. Nimeangaziwa, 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 nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Jua la neema limeniangazia siku ya leo. Na jua la neema nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa. Kama umeangaziwa na jua la neema, inua mikono yako na ukiri haya maneno. Kiri ya kwamba umeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa
Your glory comes down. Higher, higher, higher. When your praises go up, your glory comes down. Sing higher, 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 higher. When your praises go up, glory comes down. Sing higher, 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 higher. When your praises go up, your glory comes down. Sing higher, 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 higher. When your praises go up, your glory comes down. Higher, higher, higher. When your praises go up, your glory comes down, oh Lord. Let your glory come, oh God. When your praises go up, your glory comes down. Sing higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes. Higher, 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 higher. When His praises go up, your glory comes down. Do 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 do, do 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 do, do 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 do, do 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 do. When your praises go up, your glory comes down. Do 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 do, do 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 do, do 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 do, do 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 do. When your praises go up, your glory comes down. Higher, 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 higher. When your praises go up, we give you praises, oh God. Higher, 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 higher. When your praises go up, glory comes down. Higher, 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 higher. When your praises go up, your glory comes down. Sing higher, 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 higher. When your praises go up, glory comes down. Sing higher, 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 oh higher. When your praises go up, glory comes down.
worship you, Jesus. We give you glory. hakuna kama wewe, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, na wetu unaweza, Mwokozi wetu unaweza, hakuna kama wewe, unaponya, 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 hakuna kama wewe, waokoa, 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 hakuna kama wewe, oh, waokoa, waokoa, Bwana wetu, hakuna kama wewe,
unaweza. Hakuna jambo lolote linalokushinda Bwana. Mambo yote yawezekana kwako. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza. Hakuna. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza. Hakuna. Kupenda Bwana, unaweza mambo yote. Hakuna jambo linalokushinda Bwana. Mambo yote yawezekana mbele yako. Unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu, umetenda maajabu. Siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, umetenda maajabu. Yote yawezekana mbele yako Bwana. Hakuna jambo lolote ambalo hauwezi litenda Jehova. Tunakushukuru, tunakuabudu siku ya leo Bwana. Mchana huu ambao umetupa Bwana ili tukuabudu. Ni asante Mungu wa rehema. Mungu tunasema ni asante kwa wema wako. Ni asante kwa fadhili zako Bwana. Ni asante Bwana kwa neema yako. Ni asante kwa kutuangazia Mungu wa rehema mchana wa siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako, kwa kuwa wewe ni mfalme mwema na ufanani na mwanadamu. Pokea sifa na utukufu siku ya leo Bwana. Nitoroiga ni thengio ni tondu wa mawiko maria twikire Mwathani. Tukoiga ni thengio Mwathani ni tondu wa maria gwika Jehova. Tukoiga ni thengio Mwathani ni tondu wa wega waku, ni tondu wa honokio waku Mwathani. Gacira gaka Mwathani watuhingurire maitho tukamenye. Nitoroiga ni thengio ni gutuguureria Mwathani, tondu ugaga ati ni uhithaga imenyi na njuhiga Mwathani, ukaguureria ciana Mwathani. Muthenya wa muthe ni wonete ithuĩ ni ithuĩ ciana iria wagĩrĩirwo nĩ kũhithũrĩria hithiri ĩno Mwathani. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ wa waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania, thengio nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani, thengio nĩ tondũ wa gũtũcagũra, thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thikĩrĩria itũ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maratũrora thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Facebook live, ona thĩinĩ wa Mwathani, ona thĩinĩ wa TV TV Mwathani. Turoiga nĩ thengio wao Jehova, utugi gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega waku Mwathani ũtũũranage nao kũrĩa guothe marĩthiaga.
uria wothe marikaga mwathani hinya waku koragwo wĩ igũrũ rĩao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo matugage na wega waku mwathani ũtugi waku wa magegania kũrĩa guothe marĩthiaga mwathani reke macemanagie na wega waku mwathani uria wothe marĩkaga na moko mao mwathani reke ũgacagĩre Jehova makĩo moko mao na igũrũ mwathani nĩgetha magũthathaiye mwathani ũkamũkĩra ngumo na ũgooci na ũkamũkĩra igongona mwathani rĩa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mwathani mena mathĩna ma mĩthemba Jehova nĩndĩraria hinya waku mwathani kuga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndĩraria ũhonio waku mwathani kũrĩ arĩa arwaru nĩndĩraria mwathani ũmatuge na wega waku mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, I declare this day that there is no spear that flies by night or no arrow that flies by day shall have their tent in the mighty name of Jesus Christ. He shall not be harmed, O God, in the mighty name of Jesus Christ. I declare and decree, O God, hakuna kitu chochote ambacho kimeinuka kinyume nao kitakayoweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Nĩraria mwathani ũmekĩre rwĩmbo rwerũ tũnũ-inĩ twao, rwĩmbo rwa gũkũgoca na gũgũthathaiya, rwĩmbo rwa gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, protect them, O God. Protect them, O God, under the wings of the Most High. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. There is no divination or no witchcraft and no sorcery against Jacob. It shall be said that the Lord is with us in the mighty name of the Lord Jesus. Take control, take full eminence, O God. Thamaka mwathani tondũ wĩ mũthamaki. Thamaka mwathani tondũ wĩ ũtũũraga tene na tene. Ũthamaki waku ndũgathira, hinya waku ndũgathira, ũtugi waku ndũgathira Jehova. Thĩinĩ ũtũũro ũthamakĩte mĩndĩ na mĩndĩ, tũũro ũthamakĩte Jehova thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani nĩtũrakwambara tũkũiga we nowe Ngai witũ tũrarekia magongona marĩa mangĩ mothe mwathani wa gũkinyagĩrĩria ona nyoka mũthenya wa ũmũthĩ. We stamp over those serpents and snakes in the mighty name of Jesus Christ. We enter into a spiritual realm right now. We enter into the prophetic realm this day, and we declare that we are more than conquerors in the mighty name of Jesus Christ. Oh, we prophesy to the dry bones, oh God, that they shall serve you and they shall worship you in the land of the living in the mighty name of Jesus Christ. Tũrabarĩria rĩĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ mwathani tondũ wa wega waku, thengiũ nĩ ũtugi waku. Thank you mwathani. We worship you, O God, nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria mwathani wĩitĩrĩrie maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathathaiya nĩ tondũ wa our reverend, nĩ tondũ wa our bishop mwathani. Hinya waku ũtũũre wĩ igũrũ rĩao mwathani. Mamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre na famĩlĩ ciao. Tũũra wĩ hamwe nao mwathani. Guard their ways, O God. Oh Lord, the Bible says that a man may choose his own ways, but the Lord direct his paths. Direct their paths, O Lord of hosts, in the mighty name of Jesus Christ. Let your word be a lamp unto their feet and a light unto their paths, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Make us a city on top of a hill, in the mighty name of Jesus. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo ũtunyitanĩra hamwe na ithuĩ, tũkũraga we wĩ famĩlĩ itũ na nĩ tũkwendete mũno, na nĩ tũkwĩra atĩ wĩ mũndũ wa bata mũno o harĩa hothe ũrĩ, o ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũhana, ona ũngĩkorwo ũkĩgerera kĩ kana kĩ, wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ ithuĩ. Ngai akũrathimage na gwĩkage wega hĩndĩ ciothe. Ũtugi wake ũtũre wĩ igũrũ rĩaku, ona wega wake ndũkanehere igũrũ rĩaku. Mwathani nĩ agũkenagia na gĩkeno kĩa Roho Mũtheru, ona thayũ wake ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ ũtũre ngoro-inĩ yaku mĩndĩ na mĩndĩ, ũtũre wonete wega wake. Ũguo nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa maratũra thĩinĩ wa YouTube, Facebook live, ona arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Theophilus TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na itanathiĩ nĩ ngwenda our team mambe mamũgeithie nĩgetha mamwĩre shalom. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you mũno. Njĩtagwo Joju wa Kĩnanda. Na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũhotanĩra. Nĩ ndĩramwambararia thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndambararia rĩĩtwa rĩake.
na ndiragoca Ngai ona niwe twanyitanira nawe. Ngai agwikega na akurathime muthenya umuthi nguthaka guitar lead na backup. Nikwenda pastor Dabure thauhe thauti ingi tukuigua hau thutha yuma thaka muno mwero ririkana kuigua thauti hau thutha. Tuma na producer witu kuinage hari ugo process imukire hari ona kietha microphone na ina uo Jimmy hari ori Ngai omwero kurathima ti undu wa kawaida. So Ngai amurathime na mwike wega ni ndake na mahinda mau agia maguthathai hamwe na ithuĩ. Ngai omwero kurathima na gwike wega akuhingirie mabataro maku mothe hamwe na muturire waku na family yaku na we mundu wa magegania. Ngai omwero murathima. Amen. Mwathani agocwo. Na ningetwo Devi nguthaka guitar bass. Ngai amurathime muno inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngai amurathime muno na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njagwo Peter ndĩ mũhonoku na Ngai amũrathime. Amen. Amen. God bless you so much. Muthikiriria witu Ngai amurathime na mwike wega nginya tukonana muthenya ucio ungi. Mwathani amwige na amurathime na mwikage wega. Shalom shalom na nitumwendete thĩinĩ wa wendo wa Kristo. Amen. Fadhili zako za milele, Fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, oh fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, oh fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, oh fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, oh fadhili zako za milele, fadhili zako za milele, oh fadhili zako za milele, fadhili zako za milele.